I nhlekani kokwana. Inkomu nkomu nkomu madala. Mpfukile. Hawa hi vantima hi suke ndzeni. Okay, hayi no. Hi rhandza ku khensa mani ku va mi pfumerile ku va hi mi rhamba hi ta kota ku va hi xixima nhenha kokwani Samson Mthombeni. Okay. A ho ka hi nga swi tivi ku ve mi ze mi nga va na vuxaka before na kokwani Samson Mthombeni. Vuxaka i byi kulukumba aka mina na Mthombeni. Mhani luya mi nga n'wi vona laha kaya ni ku na ha n'wi lela i n'wa-Mthombeni. I ntombi ya ka Tshungu. Okay. Hi ve na vuxaka lebyikulukumba ku sukela hi vuyimbeleri lebyi hi nga va ka byona na namuntlha na sweswi me ni nga ha ri kona. Hambileswi a nga ni tsutsumela mara mina na ha ri kona. Ku va ku se ni sele vusiwaneni ku aka lavakulukumba lo sala mehe. Aka timitsu. Nkulukumba luya hi ve na vuxaka lebyikulukumba swinene i ni kombe vuxaka lebya kahle hi 83 a Jabulani. 82 hi ya hlangana, 83 hi tlhela hi ya hlangana. Loko hi fanele hi ya ku tlangeni a Phakata Stadium a Jabulani, swi kumeka ku ri me mavito ya mina ka maphepha ya ha ri kona. Va ni surile. I lwe ngopfu nkulukumba luya swinene. Leswi nga tlhela swi ni hlamarisa malwele ya yena a ku loko swi te tani ntlangu lowu wa fa. Loko a nga ri kona nkulukumba loyi swi nga endli ku ri mi koka xichava hi vito ra yena namuntlha loko mi vona a fikile ku fike nkarhi wa ku ri ku tlangiwa mi sula mi ku ya a nga tlangi swi ta njhani wa hakerile. Impela ndzeni ya tlanga hi laha hi nga sungula ku khomana straight ni swi twisisa ku ri no i munhu wa hanya ni vutomi aka van'wanyana vanhu. Xana mi nga va mi ze mi nga yimbelela swin'we? Swi tile swi ta swi ta swi ta swi ta la galo yi nga sungula ku ri hina va ma va va Vatsonga hi ti endlela album hi ntlawa. Wa vona? Se loko swi fika kwalano va hlawule mina, va hlawula yena, va hlawula M_D, va hlawula Khatisa. Khatisa, Khatisa hi yo lowu mi nga tshama mi n'wi tlhandla ka voko. Yin'wanyana. Aka hina loko hi ri four hi ya fika hi vulavula na Galo. Lavambirhi va vuye va tipambula laha. Va ku hi lava mali kwala na kwala. Hi nga se tirha. Khatisa na M_D. Se swi kumeka ku ri studio xi ala ku ri hi nge mi hakeli mi nga se mi nga se endla leswi hi lavaka swona. Va ku loko swi ta tana a hi nge ngheni aka ntirho walowo. Laha hi nga fika hi teka M_J the man na Norman Mathebula loyi a nga hi fambela last year hi September. I vekiwe hi ti 28 last year ta September. Hi vona lava hi nga lava vona ku ri va ta pfala i xivandla xa lava vambirhi. Hi endla swin'we timitsu ta xigaza. Ta xigaza ne? Risimu leri ra timitsu ta Xitsonga ni lo ri qamba hi lo yima. Hikuva ku laveka vito ra album. Se leswi hi nga mune i mani? Phela mina na tinsimu tinharhu. Mthombeni tinharhu. M_J tinharhu. Mathebula tinharhu. Se i mani loyi ni nga ta vitana yena? Me ni ku hayi. Hi ku i nhlengelo i timitsu ta Xitsonga. Va ku i vula njhani ni ku hina hi vuyile hi tinqambi to sungula. Hi va makomba ndlela. Tinqambi to sungula va makomba ndlela. Yena a nghena nkulukumba loyi a ku twanani la. M_J a ku hi va laha. Timitsu ta Xitsonga va bohe nyandza yi nge tshovi hi munhu. Kasi Norman Mathebula ku timitsu ta Xitsonga hi leti se ti vuyile mara ti famba hi xibamubamu ti ya n'wetini. No, na famba, na ri tivi, na ri tivi risimu ra Wa swi twisisa? Se hi laha hi nga tlha hi va swin'we na nkulukumba loyi, loyi a na ha hleketi ku ri hambi ku ri sweswi loko Xikwembu a xi nga ni bangi hi voko ra ximatsi ya ha ri ndzhaku ka rona. Lembe leri taka a hi fanele hi endla futhi timitsu. ta Xitsonga hambileswi va Xikwembu xi nga hi tekela wun'we a ni hlayerile ku wun'we wa koho loko hi nga teki e Mathebula hi ta teka M_C se hambi swi te tano na ha ri ka ka mihleketo yaleyo ta ku ku fanele kwalaya ka timisi ta xigaza leti hi nga ta ti endla next year mina M_J Mathebula eh, eh, na Sikanana eh, Elias na MC risimu rin'we aka ta mina ri fanele ku va kona ra ku rila nkulukumba okay so eh na swi twa mani eh so rixaka leri ra Xitsonga ri lahlekeriwile swinene loko swi te tani minkarhi ma vula ku lo sala n'wina mi ri n'wexe hi tshembe n'wina sweswi so mi nga ri byela swa ku yini kahle kahle mi khumbeke kwini mi khumbeke njhani kumbe Vatsonga va lahlekeriwe njhani Hi madala ni nga vula leswi hi lahlekeriwile hambi a ri mina ni khumbeke ndhawu yikulu hikuva a na ha ri na yena loyi a hi fanele hi khomisana aka aka vuyimbeleri bya Xitsonga ku laha hi nga sungula kona sweswi no hlamala n'we loko mi ze mi kota ku ta ni vitana hi ta humesa e risimu leri ra ku ra ku rila nkulukumba luya ene mi vantshwa hi laha swi ni hlamarisaka kona ku kasi va kona lava swi kotaka ku twisisa ku ri vakulukumba lava va nga hi komba ndlela ya ku ri hi za hi navela na hi hi ta fikelela vuyimbeleri hi lava ya no hina va Nghalas Records ha swi rhandza kahle kahle ku hlonipha ngopfu a ni ri na hi Xizulu va vulavula ku ndlela ya le mahlweni yi va ri yi vutisiwa ka lava nga rhanga good eh so that's Right why ngopfu. eh that's why hi vone ku va swi fanerile ku hi ka ri yimbelela risimu mara a swi ta va kahle ngopfu loko hi va na H_W Makhuvele na vona va hoxa noti wa vona le ka risimu leri so hambileswi ku nga na ntungu lowa corona ka ka nkarhi wa sweswi South Africa yi nga ha vavisiwa hi corona a ni ma swi vona va va ri hi nga hi nga fambi hi nga khomani na hi mavoko hi nga endli yini so a hi ta swi lava ku ya hi ya fika kwale ho ka hi nga swi tivi ku swi fambisa ku yini swa nkosi wa kona a hi swi tivi ku n'wina ma swi tiva na ku swi ta endlisa ku yini swa nkosi wa kona kwale mhaka yikulukumba ni swi tiva tihafu a ni swi tiva swinene nene ni swi tiva tihafu hikwalaho ka tolo a ni ri ka vuhaxi bya va vuye va lava un'wanyana wa kwala n'wana wa kwale mutini ku lava ku twisisa ku ri swi fambisa ku yini loko a ku nga ri mhaka ya ya virus leyi hi nga hlangana na yona a ku ta chavisa nkosini wa nkulukumba lowu leswi a nga hi xiswona ni ni vula ni tiyisile ku ri loko a nga ri yena i nge nkarhi wun'wani vo tala hi te hi karhi hi kota ku ri kha la vungo kondzo wa le phambini la wu kandziyaka koho na we le ndzhaku wu ya kandziya koho nkulukumba loyi i makombandlela i mavulindlela hi yena a nga sungula ku kandziya ka vuyimbeleri bya Xitsonga hinkwerhu hi va hi te tani hi mhaka ya ku va hi twe rito ra nkulukumba loyi no a no hi khensini kokwani Makhuvelo Khalimambo hi khensini nkomo.